El trueno retumbó sobre Madrid como un grito ahogado de mi propia alma, y en ese instante Patricia me miró con ojos que prometían el infierno y el paraíso al mismo tiempo. Raquel, no puedo seguir fingiendo que no te amo, susurró, pero sus palabras se clavaron en mí como un puñal oxidado, porque acababa de descubrir la carta arrugada en su bolsillo, una confesión de su matrimonio secreto con un hombre que nunca mencionó. Mi corazón se partió en dos y grité su nombre al viento mientras Sofía, la niña que tanto amaba, corría hacia nosotras desde el columpio, ajena al vendaval que acababa de desatarse. Me llamo Raquel, y en el bullicio eterno de Madrid, donde las calles de Malasaña se entretejen con el aroma de churros y el eco de guitarras flamencas, mi vida era un tapiz de rutinas suaves y soledades punzantes. Tenía 28 años, un apartamento diminuto en un edificio de los años 70 con vistas a un patio interior lleno de geranios mustios, y un trabajo que me mantenía a flote. Cuidaba a Sofía, la hija de 5 años de mi vecina, Elena. Elena era una madre soltera, una diseñadora gráfica que corría de reunión en reunión como si el mundo se le escapara entre los dedos. Raquel, eres un ángel, me decía siempre con esa sonrisa cansada que iluminaba su rostro moreno, mientras me entregaba las llaves de su piso en el tercer piso. Y yo, con mi eterna necesidad de sentirme útil, aceptaba, porque en el fondo, Sofía era el bálsamo para mis heridas invisibles. Madrid en primavera es un amante caprichoso. Un día te envuelve en sol tibio y terrazas rebosantes de cañas, y al siguiente te azota con un chaparrón que inunda las aceras de Gran Vía. Aquel abril, el aire olía a jazmín y a promesa, y yo caminaba con Sofía de la mano hacia el Parque del Retiro, nuestro santuario semanal. Ella, con sus rizos rubios revueltos y un vestido de lunares que le llegaba a las rodillas, parloteaba sobre unicornios y princesas que volaban en nubes de algodón. Tía Raquel, ¿tú has besado a una princesa?, me preguntó de repente con esa inocencia que desarma cualquier armadura. Me reí, pero el eco de la pregunta se quedó flotando en mi pecho como una espina. ¿Princesas? Mi último beso había sido con Marta, 2 años atrás, en una fiesta de San Isidro donde el fuego artificiales iluminaron su rostro antes de que ella me dejara por un chico de la Facultad de Derecho. Desde entonces me había cerrado como una ostra, aferrándome a la soltería como a un escudo contra el rechazo. Llegamos al parque justo cuando el sol se filtraba entre las hojas de los plátanos, y instalamos nuestro picnic improvisado en una manta a cuadros. Sofía devoraba un bocadillo de jamón serrano mientras yo leía un libro de cuentos, pero mi mente divagaba hacia las sombras de mi propia historia. Crecí en un barrio obrero de Usera, hija de una costurera andaluza y un taxista que soñaba con ser torero. Mi madre, con su devoción católica y sus rezos nocturnos, nunca entendió por qué prefería las faldas de las chicas en el instituto a los uniformes de los chicos. Es una fase, hija, Dios te lo quitará, me decía, y yo, con 15 años, me tragaba las lágrimas en la capilla del colegio. Madrid me salvó, la universidad, las manifestaciones por los derechos LGTB en Puerta del Sol, las noches en bares de Chueca donde por fin respiraba sin máscaras. Pero el amor. El amor era un lujo que no me atrevía a reclamar. Ese día, todo cambió con un portazo en el portal del edificio. Elena me llamó esa mañana, alterada. Raquel, mi hermana Patricia llega hoy de Barcelona. Ha tenido problemas. Cuídala un poco, ¿vale? Sofía la adora. No pregunté más, las familias españolas guardan secretos como tesoros enterrados bajo el Guadalquivir. Cuando volví del parque sudorosa y con Sofía dormida en mis brazos, el ascensor traqueteaba como siempre, pero al abrir la puerta del pasillo, allí estaba ella, Patricia, recostada contra la pared, con una maleta raída a sus pies y un cigarrillo apagado entre los labios. Tenía 32 años, pero parecía tallada en mármol antiguo, cabello negro corto, revuelto como si hubiera luchado con un vendaval, ojos marrones que ardían con una intensidad felina, y un cuerpo atlético envuelto en una chaqueta de cuero desgastada y vaqueros que se ceñían a sus caderas como una segunda piel. Era guapa de esa manera cruda, sin artificios, como las heroínas de las novelas de Carmen Laforet que devoraba en la adolescencia. «Tú eres Raquel». Elena me habló de ti, dijo con una voz ronca que arrastraba las R's como un tango prohibido. Extendió la mano y cuando la tomé sentí un chispazo, como si el cable del ascensor se hubiera soltado. Sus dedos eran cálidos, callosos, de alguien que ha trabajado con las manos. Fotógrafa freelance, me enteré después, especializada en documentales sobre migración en el Estrecho. Encantada. ¿Y tú eres? La famosa tía Patricia, respondí,
intentando sonar casual mientras Sofía se despertaba y corría a abrazarla. La niña se colgó de su cuello como un mono, y Patricia rió, un sonido profundo que reverberó en el pasillo angosto. En ese momento, no supe que esa risa sería el hilo que tejería mi ruina y mi redención. Los días siguientes fueron un torbellino de normalidad fingida. Patricia se instaló en el sofá cama de Elena, que seguía ausente por un proyecto en Valencia. Yo pasaba las tardes con Sofía, pero ahora con una sombra magnética, Patricia, que se unía a nosotras con una naturalidad felina. Cocíamos tortilla de patatas en la cocina diminuta, con el olor a cebolla caramelizada impregnando el aire, y ella contaba historias de Barcelona, de las Ramblas al amanecer y las manifestaciones contra la independencia que la habían marcado. Allí todo es fuego, Raquel. Aquí en Madrid, parece que el tiempo se detiene en las tapas y las siestas, bromeaba, mientras pelaba patatas con una destreza que envidiaba. Yo la observaba de reojo notando cómo sus ojos se nublaban cuando Sofía preguntaba por su tío secreto o un marido, supuse que nunca mencionaba. Una noche, después de acostar a Sofía, nos quedamos solas en el balcón, con vistas a las luces parpadeantes de la Plaza Mayor. El aire era fresco, cargado de humo de barbacoas vecinas, y compartimos una botella de Rioja que Patricia había traído. Cuéntame de ti, me pidió recostándose en la barandilla, su silueta recortada contra el cielo estrellado. Hablé por primera vez en años de mi infancia en Usera, de las noches llorando por Marta, de cómo Madrid me había dado alas pero también cadenas invisibles. Ser lesbiana aquí es como bailar sevillanas en una catedral, hermoso, pero siempre con el peso de las miradas, confesé, y ella me miró con una ternura que me desarmó. Yo sé lo que es esconderse, Raquel. Más de lo que imaginas. Su mano rozó la mía, un toque fugaz que encendió algo dormido en mí. No dijimos más, pero esa noche soñé con sus ojos, y al despertar, supe que el juego había empezado. La atracción creció como la hiedra en las fachadas barrocas de Madrid, sutil, pero inexorable. Paseábamos por el Rastro los domingos, Sofía correteando entre puestos de libros viejos y bisutería gitana, mientras Patricia y yo intercambiábamos miradas que decían lo que las palabras no osaban. Una tarde en la casa de campo, bajo la sombra de un olmo centenario, me besó. Fue un beso robado, urgente, con el sabor a menta de su chicle y el latido de mi pulso en los oídos. Perdóname, murmuró después, apartándose como si se hubiera quemado. ¿Por qué? Por ser tan jodidamente perfecta, respondí, riendo para ocultar el pánico. Pero en sus ojos había una sombra, un secreto que flotaba como niebla sobre el Manzanares. No pregunté, en España las familias son castillos con fosos profundos, y yo temía caer. Sin embargo, el idilio no duró. Una semana después encontré una foto en su maleta abierta, Patricia, radiante en un vestido blanco del brazo de un hombre alto y sonriente, en una boda que parecía sacada de un anuncio de Cava Freixenet. Mi estómago se revolvió. ¿Casada? ¿Todo era un juego? Esa noche, mientras Sofía dormía, la confronté en la cocina. Patricia, ¿quién es él? Ella palideció, el cuchillo con que cortaba manzanas temblando en su mano. Es mi pasado, Raquel. No es lo que piensas. Pero sus palabras eran evasivas, como el humo de un cigarro mal apagado. Me fui a mi piso con el corazón hecho trizas, jurándome no volver. Pero al día siguiente Sofía me miró con ojos suplicantes. Tía Raquel, ¿por qué no vienes más? La tía Pat dice que te echa de menos. Y yo, débil como el azahar en primavera, regresé. Así empezó el baile de sombras, besos robados en el hueco de la escalera, promesas susurradas en el metro abarrotado de lavapiés, y un secreto que Patricia guardaba como un rosario bajo la almohada. Me enamoré locamente de su risa ronca, de cómo tarareaba boleros de Lola Flores mientras lavaba los platos, de su forma de mirar a Sofía como si el mundo entero cupiera en esa niña. Pero el amor en Madrid es un torero ante el toro, hermoso pero siempre con el riesgo de la cornada. Los veranos madrileños son un horno de asfalto y pasión contenida, donde el calor se pega a la piel como un amante posesivo. Aquel junio, con el sol castigando las plazas empedradas y las fuentes de Cibeles secándose bajo el bochorno, mi relación con Patricia se convirtió en un fuego lento que amenazaba con consumirlo todo. Elena regresó de Valencia exhausta pero radiante y asumió de nuevo el cuidado de Sofía, liberándome de las tardes en el parque pero atándome a noches clandestinas en el piso de arriba. Quédate un rato, Raquel.
Patricia hace una paella que quita el sentido, me pedía Elena, ajena al torbellino que bullía bajo su techo. Y yo subía con el pretexto de un café, pero con el corazón latiendo como tambores de una procesión de Semana Santa. Patricia y yo nos movíamos como ladronas en la noche, un roce en el pasillo cuando Elena se duchaba, un beso fugaz en la despensa entre ollas y especias. Te quiero, Raquel. Esto es real, me susurraba ella, con los labios rozando mi oreja, mientras el aroma a azafrán nos envolvía. Yo le creía, porque en sus brazos encontraba el hogar que nunca tuve, un refugio de caricias suaves y confesiones a media voz sobre sueños rotos. Me contó de su infancia en un pueblo de Toledo, donde su padre, un guardia civil estricto, la había forjado a golpes de disciplina y silencios. Quería ser pintora, pero él decía que era para maricas. Así que cogí la cámara, al menos capturaba el mundo sin tocarlo. Sus ojos se empañaban al hablar de su huida a Barcelona a los 20, de las noches en squats ocupas donde descubrió su cuerpo en brazos de mujeres que olían a mar y rebeldía. Fui libre allí, Raquel. Pero la familia. Siempre tira. Yo compartía mis grietas, las discusiones con mi madre, que aún me enviaba rosarios por correo para curar mi enfermedad, las miradas de reproche en las reuniones familiares donde tíos borrachos de tinto hablaban de nietos inexistentes. Somos supervivientes, Pat. En esta España de fachadas doradas y pasados oscuros, le decía, y ella me besaba como si quisiera borrar las cicatrices con su lengua. Nuestros encuentros eran rituales paganos, hacíamos el amor en su sofá-cama cuando Sofía y Elena dormían, con la ventana abierta al rumor de la calle, donde vendedores ambulantes gritaban calamares a la romana. Era tierno, urgente, un entrelazarse de cuerpos que hablaban lo que las palabras temían. Pero siempre al amanecer, ella se apartaba, con esa sombra en los ojos que me carcomía. El conflicto irrumpió como una tormenta de agosto, repentina y furiosa. Una tarde, mientras paseábamos por el barrio de las Letras, Sofía correteando tras palomas en la Plaza Mayor, Elena comprando libros en una librería de viejo, Patricia recibió una llamada. Su rostro se endureció, las venas del cuello tensándose como cuerdas de guitarra. Sí, mamá. Llegaré pronto, murmuró colgando con un gesto que me heló la sangre. ¿Todo bien?, pregunté, pero ella negó con la cabeza, los labios apretados. Esa noche en su piso me confesó parte de la verdad, su madre, viuda y devota, estaba enferma en Toledo. Cáncer de pulmón avanzado. He vuelto a Madrid por ella, Raquel. No por lo otro. Lo otro. Su voz temblaba, y yo, necia, presioné, ¿qué ocultas, At? Esa foto. El hombre. Ella se levantó, encendiendo un cigarrillo con manos temblorosas. Se llamaba Javier. Nos casamos por conveniencia, para callar a la familia. Duró 2 años, un infierno de fingimientos. Me divorcié en secreto, pero... hay cosas que no puedo decirte aún. Su evasiva me dolió como una bofetada. ¿Conveniencia? ¿Y yo qué era, otro capítulo en su libro de mentiras? Esa noche discutimos por primera vez, voces bajas para no despertar a la casa, pero afiladas como navajas de Albacete. No me mientas más. ¿Sigues atada a él? A esa vida que odias, le espeté, lágrimas rodando por mis mejillas. Ella me abrazó sollozando, no, amor. Te juro que no. Pero mi familia. Si supieran de nosotras, me repudiarían. A Sofía le quitarían la custodia a Elena, alegando influencias inmorales. El miedo en su voz era palpable, un eco de la España franquista que aún susurraba en las esquinas. Me calmé, la besé, pero la semilla de la duda se plantó, cuánto de Patricia era verdad, y cuánto máscara. Los días siguientes fueron un vaivén de pasión y tormento. Celebramos el cumpleaños de Sofía en el Retiro con globos rojos y un pastel de 3 chocolates que horneamos juntas. La niña sopló las velas, pidiendo que tía Raquel y tía Pat se queden para siempre, y nos miramos con el corazón en un puño. Pero al atardecer, mientras Sofía jugaba en el lago con barquitas de papel, Patricia se derrumbó. Mi madre me ha pedido que vuelva a Toledo. Dice que necesita una hija decente para cuidarla. Sus palabras fueron un mazazo. ¿Y nosotras? ¿Esto?, pregunté señalándonos. Ella lloró, un llanto silencioso que me rompió. No lo sé, Raquel. Te amo, pero el peso. Es demasiado.
Intenté ser fuerte planificando escapadas, un fin de semana en Segovia, durmiendo en posadas con vistas al acueducto, donde nos besamos bajo estrellas indiferentes. Allí en la catedral gótica me propuso, huyamos juntas. Después del verano, cuando todo se calme. Lo creí porque el amor es ciego como un torero vendado. Pero las grietas se ensanchaban. Elena notó algo. Patricia está rara, ¿no? Como si cargara un crucifijo invisible, y yo mentía, tejiendo excusas como encajes toledanos. Mi amiga Laura, de Chueca, me advertía en un bar de copas, cuidado, Raquel. Las mujeres como ella con familias de provincias, siempre vuelven al redil. La ignoré aferrándome a los momentos robados, una siesta en mi piso con persianas bajadas y el ventilador zumbando como un secreto compartido. El clímax de esa fase llegó en las fiestas de San Fermín, no en Pamplona, sino en una verbena madrileña en la pradera de San Isidro. Bailamos sardanas improvisadas, con Sofía en brazos de Patricia, y el aire cargado de pólvora y rosas. Pero en medio del jolgorio vi a un hombre acercándose, alto con barba recortada y una sonrisa que reconocí de la foto. Javier. Pat, amor, te he estado buscando, dijo, y el mundo se detuvo. Patricia palideció, soltando a Sofía que corrió a mí. ¿Amor? ¿Qué coño es esto?, exigí, mientras la multitud giraba a nuestro alrededor como un torbellino. Él la abrazó y ella no se apartó de inmediato. Es complicado, Raquel. Por favor, no aquí. Sus palabras fueron el primer corte profundo, y yo huí con Sofía llorando en mis brazos, el corazón sangrando en las calles empedradas. Aquella noche sola en mi piso, bebí vino tinto hasta el amanecer, maldiciendo a los dioses católicos y a las mujeres que prometen el cielo pero entregan el purgatorio. Patricia llamó 100 veces, pero no contesté. El engaño dolía como una cornada, y en mi mente las imágenes se arremolinaban, su beso en la casa de campo, su risa en la cocina, su secreto como un velo negro. Era todo una ilusión. Madrid con su fachada de alegría, me parecía de repente una trampa dorada, y yo, la tonta que bailaba al borde del abismo. El otoño barrió Madrid con hojas ocre y un viento que ululaba como lamentos de viudas en un velatorio. Septiembre trajo lluvias torrenciales que convertían las aceras en ríos, y mi alma en un pantano de dudas y rabia. No volví al piso de Elena durante semanas, excusas por mensaje, trabajo extra, lo siento, pero en realidad, me escondía en mi apartamento, devorando seriales de televisión y fumando en el balcón como una loca de atar. Patricia intentaba contactarme, flores en la puerta, notas garabateadas en servilletas de bar, por favor, déjame explicarte, pero cada gesto avivaba el fuego de la traición. ¿Cómo explicas un abrazo a un exmarido en medio de una fiesta? ¿Cómo borras la imagen de sus labios murmurando amor a otra? Sofía era el único puente que no corté. La niña me llamaba cada tarde, su voz pipiola al teléfono, tía Raquel, ven a jugar. La tía Pat está triste como un perrito sin hueso. Elena, confundida, me invitaba a meriendas, pero yo declinaba, alegando migrañas. En el fondo temía ver a Patricia y romperme en 1000 pedazos, o peor, perdonarla y convertirme en la tonta eterna. Mi terapeuta, una mujer sabrosa de 50 años con acento gallego, me repetía en sesiones virtuales, Raquel, el amor no es una jaula. Si duele tanto, ábrela. Pero, ¿abrirla? Mi corazón era un convento clausurado con votos de silencio y cilicios invisibles. La confrontación llegó como un rayo en cielo despejado, un martes de octubre en el mercado de San Miguel. Había ido a comprar aceitunas y queso manchego para ahogar mis penas en una cena solitaria, cuando la vi, Patricia, al fondo del puesto de jamones, regateando con el tendero con esa sonrisa ladina que me desarmaba. Nuestros ojos se cruzaron, y el mundo se contrajo a ese pasillo abarrotado de aromas a pimentón y mariscos. Raquel, empezó, pero yo la corté, no. Aquí no. Afuera. Salimos a la Puerta del Sol, donde turistas sacaban selfies bajo la estatua del oso y el madroño, ajenos a la tormenta que se gestaba. Allí, bajo la lluvia fina que empapaba mi chaqueta, explotó todo. Dime la verdad, joder. ¿Sigues con él? ¿Era Javier el pasado que mencionabas?, grité, la voz quebrándose como cristal. Gente nos miró, pero en Madrid, los dramas públicos son tan comunes como las manifestaciones. Patricia se acercó, las manos extendidas como un mendigo suplicando limosna. No, Raquel. Javier. Volvió porque oyó lo de mi madre.
Quiere ayudar, reconciliarse con la familia. Pero yo lo mandé al infierno esa misma noche. Sus ojos suplicaban, pero yo no cedía. Mentira. Lo abrazaste, Pat. Delante de todos, como si yo no existiera. Lágrimas se mezclaban con la lluvia en su rostro, y ella confesó, voz ronca, lo abracé por costumbre, por miedo. Mi familia lo adora, es el yerno perfecto, el que les da nietos imaginarios. Si supieran de ti, de nosotras. Me desheredarían, y a Elena le quitarían a Sofía. Soy una cobarde, Raquel. Pero te amo, Dios, como te amo. Sus palabras me partieron un torrente de empatía y furia. La abracé allí mismo en la plaza, ignorando las miradas curiosas, y nos besamos con desesperación salada. No más secretos, murmuré contra su boca. Prométemelo. Ella asintió y por un momento creí en el milagro. Regresamos a mi piso empapadas y temblorosas, y esa noche nos entregamos la una a la otra con una ternura feroz, como si el mundo acabara al alba. Hablamos hasta el amanecer, de su divorcio en 2020 sellado en un juzgado de Barcelona con papeles que aún quemaban, de cómo Javier, arrepentido, la buscaba para redimirse, pero ella lo rechazaba en llamadas nocturnas que yo no conocía. Pensé que podía manejarlo sola. No quería cargarte con mi mierda familiar, admitió, y yo la perdoné, porque el amor es un vino añejo, amargo al principio, pero embriagador después. Pero la paz fue ilusoria, como el sol de invierno en Madrid. Días después su madre agravó un colapso en Toledo, y Patricia partió en el AVE, prometiendo volver en una semana. Cuida de Sofía por mí, me pidió besándome en la estación de Atocha, donde el humo de los trenes se mezclaba con nuestro adiós. Elena, agradecida, me devolvió el rol de canguro y en las tardes con la niña, fingía normalidad, cuentos en el Prado, helados en la chocolatería de San Ginés. Pero la ausencia de Patricia era un vacío que dolía, un hueco donde antes latía esperanza. El alto trago llegó en noviembre con el viento frío azotando las cúpulas de las iglesias. Patricia regresó pero cambiada, ojeras profundas, una rigidez en los hombros como armadura. Mi madre lo sabe todo, confesó esa noche en mi cocina, mientras servía agua para un té que ninguna bebimos. ¿Todo? ¿Nosotras? Ella asintió pálida. Se lo contó Javier. Vino a Toledo fingiendo preocupación, y soltó la bomba, tu hija es maricona, vive con una mujer en Madrid. El relato fue un puñetazo, la madre postrada en la cama, gritando improperios bíblicos, llamándola pecadora, vergüenza de la familia. Patricia había huido, pero no antes de una escena dantesca, su hermano mayor, un cura de pueblo, exigiéndole arrepentirse o no volver. Me eligió a ti, Raquel. O a nosotras. Pero el precio. Dios, el precio. La rabia me invadió no contra ella, sino contra ese legado de hipocresía española, familias que rezan en la Almudena pero apedrean en privado. Que se jodan. Somos más que su veneno, exclamé, pero Patricia dudaba, el peso de la tradición aplastándola. Discutimos de nuevo, voces elevadas en la noche madrileña, no puedo abandonarla así. Es mi madre, gritó ella. ¿Y yo qué soy? Tu capricho, repliqué y en un arrebato, le tiré la taza de té que se estrelló contra la pared en un estallido de porcelana y hojas calientes. Se fue puerta azotada, y yo me quedé sola, con el corazón en escombros. Días de silencio ensordecedor. Sofía notaba la tensión, las tías están enfadadas, ¿verdad? Como en los dibujos. Elena me miró con sospecha, pero no preguntó. Yo vagaba por Madrid como un fantasma, la Gran Vía iluminada me parecía un carnaval macabro, Chueca un recordatorio de amores fallidos. Llamé a Laura, y me arrastró a un bar de lesbianas en Fuencarral, donde bailé hasta el amanecer para olvidar. Pero nada borraba el vacío. El clímax estalló en el Retiro, bajo aquel atardecer lluvioso que ahora evoco como el núcleo de mi alma. Sofía había insistido en un picnic, y allí estábamos, Elena charlando con un amigo, la niña en el columpio, y Patricia apareciendo de la nada, con una carta en la mano. Raquel, léela. Es de mi madre. Temblando desdoblé el papel, palabras garabateadas, un testamento moral que la desheredaba, maldecía su vida de Sodoma. Elige, Pat. A ellas o a mí, exigí, voz quebrada. Ella lloró arrodillándose en el barro, te elijo a ti. A nosotras. Pero duele, Raquel.
Duele como el demonio. En ese momento el trueno retumbó, y yo la levanté besándola con furia y ternura, mientras Sofía corría hacia nosotras, ajena al vendaval. Pero el verdadero alto trago fue esa noche cuando Javier apareció en mi puerta, ebrio y desesperado. Ella es mía, Raquel. Siempre lo será, balbuceó, y en la pelea verbal que siguió, reveló el secreto final. Patricia estaba embarazada de él, antes del divorcio, pero había abortado en secreto, un trauma que la perseguía. Me mintió en todo, grité a Patricia al teléfono, y ella, sollozando, admitió, tenía miedo de perderte. Era un fantasma, amor. La traición fue un abismo, y colgué, jurando odiarla para siempre. El invierno madrileño es un manto de escarcha y melancolía, donde la nieve rara vez cae pero el frío se cuela en los huesos como remordimientos. Diciembre trajo luces navideñas en la Puerta del Sol y villancicos que sonaban huecos en mis oídos, mientras yo navegaba el duelo como un barco a la deriva en el Tajo. Patricia desapareció, no llamadas, no notas, solo silencio, un vacío que dolía más que las mentiras. Elena me contó con voz temblorosa que se había ido a Toledo para reconciliarse con la familia, pero yo sabía la verdad, huía, como tantas veces, del peso de sus elecciones. Sofía dibujaba tarjetas para mí con palomas y corazones torcidos, para que vuelvas a sonreír, tía. Y yo sonreía por ella, pero por dentro era un campo de ruinas, donde el amor se había convertido en cenizas. Pasé la Nochebuena sola, en un bar de Malasaña con Laura y un plato de gambas al ajillo que sabía a cartón. Déjala ir, Raquel. Hay más mujeres en este mar de castizos, me dijo mi amiga, alzando su copa de sidra. Pero el corazón no obedece a lógicas, late a ritmos caprichosos, como el flamenco en una peña de Triana. Soñaba con Patricia, su risa en la cocina, su cuerpo entrelazado al mío, su secreto como una daga. El aborto. Dios, cómo dolía imaginarla sola en una clínica de Barcelona, llorando por un hijo que nunca fue, por una vida que fingió. ¿Perdón? La palabra era un lujo para santos, no para mortales como yo. Enero trajo una epifanía, no en una cabalgata de reyes, sino en una carta que encontré en mi buzón, letra de Patricia, temblorosa como sus promesas. Raquel, si lees esto, es porque he fallado de nuevo. Me quedo en Toledo cuidando a mi madre hasta el final. No merezco tu luz, pero te amo con un fuego que no se apaga. Perdóname o al menos, recuerda lo bueno. Lágrimas empañaron el papel, y por primera vez vi el todo, no una traidora, sino una mujer partida por la tradición, por un país que ama la fiesta pero odia la diferencia. Llamé a Elena, ¿dónde está? Necesito verla. Ella suspiró, en el hospital de Toledo. El cáncer. No da tregua. El viaje en el AVE fue un borrón de campos manchegos y dudas. Llegué al Hospital Virgen de la Salud al atardecer, con el olor a desinfectante y pino navideño aún en el aire. Patricia estaba en el pasillo, demacrada, con el cabello corto pegado a la frente por el sudor, ojos hundidos pero brillantes al verme. Raquel. ¿Por qué has venido? La abracé fuerte ignorando las miradas de enfermeras y visitas. Porque el amor no es perfecto, Pat. Es jodido como esta España nuestra. Pero es nuestro. Entramos a la habitación de su madre, una mujer frágil, de 60 años, con el rostro surcado de arrugas como grietas en la sierra. Nos miró primero con odio, fuera, degenerada. Pero Patricia, valiente por fin, habló, mamá, esta es Raquel. La mujer de mi vida. Si no nos aceptas, nos perderás a las dos. El silencio que siguió fue eterno, roto solo por el pitido de los monitores. La madre lloró no de rabia, sino de un dolor antiguo. Yo también amé a una mujer, en los 40, antes de que Franco nos robara el alma. Tu padre me obligó a casarme. No quiero eso para ti. La confesión fue un terremoto, revelando capas de hipocresía familiar. Hablamos hasta la noche, un rosario de verdades, el aborto, un secreto compartido ahora, el divorcio, una liberación tardía, el amor, un bálsamo para heridas abiertas. La madre en su lecho de muerte nos bendijo a su manera, sed felices, hijas. El Señor perdona lo que los hombres no. Patricia y yo volvimos a Madrid en febrero con el corazón aligerado pero magullado. Elena nos recibió con abrazos y una paella reconciliadora, Sofía, con un dibujo de 2 princesas en un castillo. No fue fácil, terapias conjuntas en un centro LGTB de Lavapiés,
noches de insomnio donde los fantasmas regresaban, pero construimos ladrillo a ladrillo. Vendimos fotos de Patricia en galerías de la calle Huertas, yo empecé un blog sobre cuidados infantiles con toques queer, y juntas plantamos geranios en el balcón, símbolo de renacimiento. La primavera regresó y con ella, la promesa. En el retiro bajo el mismo olmo donde nos besamos por primera vez, Patricia se arrodilló, no con anillo, sino con una cámara antigua. Raquel, ¿fotografiarás esta vida conmigo? Las buenas y las malas, como un documental eterno. Lloré, riendo, sí amor. Hasta que Madrid se hunda en el Manzanares. Nos besamos con Sofía correteando cerca, y el sol filtrándose como bendición. Hoy, 2 años después, Madrid nos ha visto crecer, bodas igualitarias en el ayuntamiento, manifestaciones donde marchamos de la mano, noches de flamenco donde bailamos sin máscaras. El amor no es un cuento de hadas, es una tauromaquia sin muerte donde el toro y el torero se respetan al final. Patricia y yo lo sabemos, hemos sangrado, mentido, perdonado. Pero en este país de pasiones y contradicciones, hemos encontrado nuestra verdad. Y eso en español puro se llama gracia.